Ahile tuni hin Pathen lhacha mi ni toh phat masa isei khom u. Adventist te hin Bible kihilna, houbuh thudol ahilouleh sanctuary thudol jong aume ti chu ina sei ging tauvin na. Chuchu akisei khom lemchang pon, tuni Pathen in lemchang eipeuvin. Sanctuary kiti chu ipi mong mong hi a, houbuh chu iti dan a ana kisei ging ham, hoilai a Bible a mu ding um am, itobang ham ti chu houbuh thudol chu themkhat hung sei tang. Houbuh hi Pathen in Mose koma ana seiyin, kamite lailunga kachen theina dingin houbuh khat neisahpeh uvin, atin. Chuchu Mose koma chun, kavetsah bang banga chu nasah ding ahi, atin ahi. Chuchu Exodus bung 25, chang 8, chang 9. Chang 9 na na. Kavetsah bang banga nasah ding ahi tin. Chuchu Israel chate khun, chuchun sanctuary kiti temple chu ana sa tauvin ahi. Hiche asah u chu amahon vana Pathen in atundoh, khut a kisa hilou, Pathen khut a kitungdoh joh chu avet jui uva, hiche bang banga chu ana sahsah u ahi. Ponbuh na. Ni ponbuh. Amdan chu gamthip ajot lai u. He. Oh. Chea chu ana sahsah a, hiche houbuh chu pindan nia ana kikoi ahi na. Chea chu aleitol a ana um in ahi. Chea chu Pathen in achate alungset dan, huhhingna abolpeh dan, khonung le ama natoh ding dan ho jouse ahet theina diuva example na, vetsahna dinga symbolic itiu ham, ana koipeh a chuchu ana hetsah ahi. Hiche houbuh hung kisah hi kimohsah sah ahipon, vana umpa houbuh chu kive juia kisa ahi ti chu amasan kasei nom in ahi. Hiche houbuh chu asunga natoh ding dan chu abanban in ahung kisei in na. Tua neidohna a chun houbuh hi hoiya hung kipan ham ti ahijeh chun, Mose koma Pathen in vana navetsah a, avetsah pa bang banga chu kisadoh ahi ti chu hijeng ding ham. Ahile hiche houbuh a chu thempu ho chu na itobang a natoh jiu chu, huhhingna toh ipi related um thei ham ti chu gajildoh thei ding ipi um am? Kakipah e, hitobang dohna thupi tah neidoh hi. Tulai ikihilnauva dia Christian ten iha seilou pen u chuche houbuh natoh hi ahitan na. Chule thempu in houbuh a chu ipi ipi natoh a, chule thempu lhinna le thempu kilheina ho, ahilou mite kilheina ho hin ipi vetsah ham ti iha seilou pen u ahitan. Tua nahin doh dungjui chun gasei leng chomlam panga. Houbuh a hi koima natong theilou in, mun theng ahijeh a chu, thempu tilou na. Thempu chungnung inei tauve tia Hebrew bung 8 bung 9 a khu kimu ahin, Paul in phatah in aseiyin. Thempu chungnung Jesu Christa inei jun ama van houbuh khut a sah lou a chun thempu kin atong e, ati ahin. Hiche vetsahna chu leiset a houbuh a chu thempu hon na anatoh jiu ahin. Amaho hi mihem ahijeh uva chu na, chonsetna mi ahijeh uva chu Christa vetsah a amahon leiset a natoh u chu, houbuh a natoh u chu, amaho hi lhingjou dehlou u chu. Chujeh a chu alhinna diu va chu, amaho hi chonset kilhei masa u hin thempu te na. Amdan chu mipi natoh masanga chu amaho kisutheng masa. Henge, henge, amaho jong kisutheng uva, a insung mite jong kisutheng a na. Mipi ho thakhel a natoh tina chu na. Adih. Mipi ho thakhel a, adih a Jesu Christa natoh vetsah chu amahon atoh u hijeh a na. Chujeh a chu kilhei theng masa uva, amaho hin houbuh sunga kin jouse anatoh u ahitai. Amaho chun houbuh sunga chu Jesu Christan atoh ding jouse, thempu chungnung in natoh ding jouse, houbuh a mun theng kiti mun a khu thempu bou lut thei. Mun theng chungnung a jong thempu bou lut thei. Hiche ho chonset kilheina achaina chan a tong dinga amaho hi um ahitah jeh uva chu. Amdan chu thempu um, thempu lah a jong thempu chungnung khat um kit nalai dan chu na. Thempu chu adang Bible a chun akisei pon. Eiho leiset houbuh a chule Aaron chilhah te na. Thempu natoh ding, khong beng ding, ahilou le aponbuh ladoh ding, ti ho kin chom chom nei uvin, sa that a sa that lah a kithopi ding, ti ho na. Van mun a chule hiche satha ho chu leiset a Calvary a kichai tah jeh a chu vanmun a chu Jesu Christa in houin, houbuh thim, atheng le theng chungnung kiti na, dan ni. Chua khu midang ngai talou, Jesu Christa in achanga na atoh ahitai. Iga sei be nom chu hile, thempu chun thisan chu ala a, chonsetna thisan chu ala a, mun thenga lutna, mun thenga chu gathe a, mun thenga chu changlhah pheng sagi, pheng gup, pheng gup mun ni a 12 agom a kikoina um a. Veilanga chu thao meikhum sagi um a na. Amasanga chu taona maicham phung chu um a, chulai chu agathe ji ahi. Chuchu Jesu Christan eiho, eibolpiu chonset ngaidamna, iti vana Pa Pathen koma ngaidamna lhung thei ham ti chu avetsah ahi. Chuchu tulai Christian ten iha sei tapouvin. Chu hi muthem leu hen, Christa natoh chu eihon huhhingna ikisan lou hi, lungna chimset na ikisan thei diuvin katahsan e. Acha, acha. Ahile chen pastor pa khat ga kidong kit le. Houbuh a chu thempu naran ho chun ipi natoh, thempu chungnung chun ipi natoh? Anatoh chu chom chom ham, thakhat ham, ahilouleh itobang ham ti chu gasei tang. Enge, thempu kiti teng tah le, thempu meimei ti di hi mei, eiho pao a ding sei di dan chun. Thempu meimei aumin, thempu chungnung khat aumin na. Houbuh chu pindan ni ahi ti tauvin, pindan khat chu mun theng akitin. Anina pa chu mun theng chungnung akitin na. Mun theng ti toh mun theng chungnung akikheh bang chun, thempu le thempu chungnung akikheh kit na. Chua chun thempu meimei ho chu kilha ji ahiuve. Tamtah ahiuve. Chuchun jingkah nilhah a, jingkah langa gan a kithoi dinga michonse khat in achonset jeh a gan ahin kai a. Hiche gancha lu chunga chu achonset aphondoh jou teng tah le, athah a thempu chun hiche thisan chu ala a, mun thenga chu alutpi ji ahi. Chuchu jingkah nilhah a thempu hon atoh ahi. Niseh a atoh ahi na. Umdan chu, michonse pan kelcha ahin kai a, athisan chu aman achoi lut a, michonse pa a dinga chu aga thumpi ti di dan. Mun thenga chu choi lut a na, ngaidam aga thumpi ahi, thempu chun. Ahi chu jingkah nilhah a, niseh ahi. Kola ni, nisoh sima na. Niseh a thempu hon chuchu na atoh ahi na. Umdan chu, ni 365 na atoh ti. Chua chu alha lha atoh a kum thunga na. Chuchu ana bol jing u ahi. Acha, acha. Chua chun kelngoi ham gancha ahin choi u jong chun, ipi vetsah ham ti jong kasei nom kit in na. Hiche gancha jong chun, Pakai Jesu Christa avetsah kit in na. Ahi. Chuchu thempu ho natoh dan ahin, thempu ho chun niseh a gan kithoina pa chu abol u ahin. Thempu chungnung pa vang chun ahile, kum khat le khat vei bou bou hi mun theng chungnung a alutpi ji hin, chuchu akikheh nau ahi. Houbuh suhtheng na. Houbuh suhtheng na chu. Umdan chu, michonse ho jouse chun niseh le kum lhung keiya houbuh chu chonsetna in alut dim tina ta chu. Chonsetna thisan chu. Chonset jouse hung kisep lut tina ta chu. Chua chu thempu chungnung chun asuhtheng ngai ti dia na. Ahile thempu chungnung in asuhtheng nikho chule itobang bang manchah achoi a, ahilou kelcha ham, kelngoi ham, belam ham, chuho chun ama natoh chu itobang ham ti chu. Pu Joseph in neiga seipeh tang. He, kakipah lheh jinge. Nahin doh hi. Phat chomcha cha ahi jeh in na, lungdei bangin kisei thei pon hijongle, neocha cha hijongle, hetna kibelap ding katahsan in. Thempu chungnung in chi ni nukhah pen ahilouleh houin kisuhtheng nia chu ipi bol em tile ama hin amasa penpen a hi chonsetna thisan jouse suhthengna dinga hi kelcha ni ala a, hiche kelcha ni chu Pathen a dinga khat, chule Satan a dinga khat ati hin na, Azazel kelcha kiti. Hiche Azazel kelcha chu thalou a koi u. Pathen kelcha chu kilhaina nei uva, hiche thisan chu achoi uva, mun theng chungnunga chu thisan chu aga theu. Ajeh chu ipi ham tile kum lhung keiya niseh a akilhainau chonset chu, michonse a kona kelngoi a chonsetna chu lutna, hiche kelngoi thisan kiso chu Jesu Christa chu ichonset vang uva hung thi vetsahna ahi. Hiche chonsetna chu Pathen angsunga laltouna muna chu thisan chu lut ahi. Hiche chonsetna chun kum lhung keiya mun theng chungnung chu asuhbuh ahitan, Pathen houbuh chu. Chijeh a chu Pathen houbuh suhthengna dinga hiche chonsetna lut jouse ladoh kitna dinga chu thempu chungnung hin kelcha chu, Pathen kelcha kiti pen chu, ni lah a khat pen chu athisan asuh a. Umdan chu kelcha ni chu khat chu Pakai kelcha, khat chu Satan, Lucifer, Satan, Lucifer kelcha ti di ta chu. Hinge. Cha Pakai kelcha chu thisan kilah a, muntheng chungnung chu thempu in asuhtheng a, hiche kelcha chu katheh a, Pathen, hiche chonsetna jouse hi ngaidam tan, hiche chonsetna jouse kum lhung kei a kachonset nau hi, ahilouleh Israel te chonsetna hi, mite chonsetna hi ngaidam tan ati na. Chonsetna chu, hichea muntheng a pat a chu thempu chungnung a kitol ta chu. Thempu chungnung a het bei lam dinga chu, thempu chungnung in hiche thisan a kon a chu chonset chu agasuhtheng a anchoi a. Chujou a chu Azazel kelcha chunga chu angam a, chonsetna jouse, mithengte chonsetna thi, houbuh sunga hung lut jouse chu alah a, ijou a kelchal khat athilou pen chunga chu ngam a. Hiche chu Lucifer vetsahna gamthip a hi mi khat agasol a, agapuimangsah jiji chu. Umdan chu chonset ho chu apohsah u tina ahi chu na. He, chonsetna jouse, mithengte. He, nampi chonsetna chu gati ta. He, he. Israel te a dinga ana kisem ahi jeh. He, he, he. Israel chu vannoi leiset mi jouse represent jong chu hi thou na. Tahsan chate represent hi ana. Chulai dinmun a chu ivet na le Israel te kum lhung kei a chonset nau chu hiche kelcha chunga chu angap uva, hiche chun achonsetna jouse apohmang tina ta chu. Ama chu hoilai a koi u? Ama hi enge, chong chu lungdon um tan. Azazel chu Satan vetsahna ahin na. Satan in hiche chonsetna chu akipoh a, ajeh chu chonsetna chu mang thei lou hi. Mi jouse chonsetna khatcha mang lou hi. Hiche chonsetna i ngaidam ichan nasau chonsetna jouse chu Satan jal ahi jeh a Satan chunga lut kit na. Hiche Satan chun chonsetna kipoh a gamthip a imang ta chu. Hichu ahet bei lam pen ahet dinga chu Satan chunga hi chonsetna chu lut ahi ta. Eiho mithengte ho tahsan chate i chonset nau, i chonset nau ngaidam hi vanga chonsetna penalty ti ding ham na gotna chu Satan in apoh ding tina chu. Cha chu, kelcha chu gamthip a apuimang uva kum 1000 gamthip a um ding vetsahna ahi chu. Chujou le Pathen in chonsetna le chonse jouse suhmang ding chu na. Next step hung hita chu. Ahile, hiche thempu chungnung in natoh ni chu le, mi ho chu iti um ding? Ahilou le, mi ho chun chonset kisea houbuh pola um ding ti loi jong kahet in, itobang ham chu chungchang. Hiche hi Day of Atonement ati khu ahi tan na. Yom Kippur ati na. Yom Kippur ati uvin. Chua khun thempu chungnung chu muntheng chungnung a lut ding hite akiti. Alut na ding masanga chu ni 10 chu sumkon a mut uvin na. Acha, acha. Thupi kitan ding hitai, kisih un, kile lunghei uvin ati. An ngol in tauvin, kiging uvin tin. Ani 10 sung chu sumkon a mut uva, mi chu kiginsah u ahi. Ni 10 jou tah le chun, lha 7 ni, ni 10 ni le chun, thempu chungnung chu muntheng chungnung a chun alut tan ahi. Chua chun, jou chun, Pu Joseph chun asei tan, Azazel kel toh, na, Pathen kel khat achoi e tiu. Chua thempu chungnung jong chun, ama le insung mite ding chun, bong ham jong atha chu, kilhai a na. Ama le insung mite jong chonset lou dinga, bong atha kilhaina bol sta le, apu lama mi ho chu kisih lunghei a, ngaidam ana thum uva, an ngol a ana pang ji ahi na. Hiche chun ipi vetsah tam iti ahile, tua hi ho, Jerusalem temple a chun khutia kithoina chu um tapoi. Hiche chu hoilai vetsah hitam tile, tuhin vana, houbuh a Pakai Jesu Christan eiseipeh uve ti ahitai. Pakai Jesu chu muntheng chungnung a lut ahitan ahi. Chua chu tua hi Pakai Jesu chu muntheng chungnung a um laitah ahin. Eiho dinga eiseipeh laitah u ahin. First John bung 2 chang 1 chang 2 chu vet ahile na. Eiho eiseipeh uve ti laitah. Hiche eiseipeh laitah uva hi Christian te ho, eiho hi tua hi tao phat, lunghei phat, kisih phat chat chu hi tu hi. Tu dinmun hi ilhun u ahitai ti jong. Ale tua chu, thempu chungnung chun, houbuh chungnung a natoh chu ahin chai phat le na, ahung pot phat le, chonset thupha choi choi lou ho, ahilou le itobang, Urim Thummim ti jong asei ging un na, hiche ho chun ipi vetsah, Ti ho jong chu ga sei ti. Nge, ti chu, neo khat ka ga sei nom in, chonsetna kilheina hi niseh a nei u chu Israel te hin. Chuti banga hi ho tuni khoa hi niseh a Pathen koma i taova kisih nau hi Pathen in eisanpeh jing u chu. Kum lhunga khatvei chonsetna jouse kisihna phat ahin kha uva. Yom Kippur nikhoa hi thempu hi mun thenga pat a, mun thenga ana toh chu anga a, mun theng chungnunga alut teng le hin ngaidamna mimal chonsetna chu kingaidam talou chu. Mimal chonsetna chu, ipi ham akha, kilheina chu akha a, mun theng chungnung asuhtheng hita chu. Chuche nikho hi nikhat ahin na. Chuche nikho hi asuhtheng teng le, koima kisihna, ahilou le koima kilhei thei talou na. Chuti banga chu tuni khoa jong hi, leiset thusim nununga hi Pathen Jesu Christa thempu chungnung natoh chu mun theng chungnunga lut hi chu. Chua alutna a hi eihon tunia hi kisihna phat inei lai tau. Chu mun theng chungnunga anatoh chu achai ni ni le chun thisan kisu natoh aum talou tabanga chun na Israel te thusim a. Tuni khoa tao jong le hin Christa chu ithisan eiho dinga athia thisan asuna chu panna um talou ding chu. Ajeh chu itao jong le Pa Pathen koma ipalai diu um talou chu. Thempu chungnung chu ahung pot teng le ngailutna kouna nukhah pen chu kichai tina ta chu. Chule, ipi ham, ngailutna phat kichai, penthahna phat kichai. Tuni khan niseh a ikilhai tabang uva hi, chuche nikhoa chu niseh a kilhai ngai talou. Revelation bung 22 a, atheng chu theng jing hen ti banga chu michonpha ho chu chonpha jing jing diu ta chu, chonse theilou diu ta chu. Chule, michonse ho chu chon hong chonpha kit talou, demo chu chonse jing jing ding, ajeh chu kilhai thei talou na. Palai ahung pot teng, thempu chungnung ahung pot teng le, phat jouse kikhah ahin. Chuche nikho ahung lhun kut chat ahi ta jeh a tuni khoa kisihna ahi nasatah a, Joa pastor pan sei tabanga chu. An ngol a tao loi, ahilou le, ipi ham, kisih a tao, inko ko a kitao, van lam nga a tao na, chuche chu ibol diu phat ahi. Tutan phat lai tah hi, thijat um ahin. Court bang khu ivet na le, court khu court case kibol teni hi, judge pan athu atanna ding nikho masanga hi, abol nom nom kibol chu. Ahivang athu tan ni le khun tija hon a ipi ti deu ta kadat hon chu. Chuti tabanga hi tuni khoa Pathen in athu tanna nikho hi atan chai chai le ama hung ding ahi jeh a chu. Mitin tahsan chate jouse hin tuni khoa van lang ivet uva. Chonset ngaidamna hathum a ithum diu phat ahi ti chu kasei nom e. Kichai jeng hita houbuh natohna chu, ahilou le houbuh natohna kichaina chu ichan geiya thempu chungnung chu hung pot phat le itobang thilsoh um am? Mun theng chungnunga kona thempu chungnung chu ahung doh teng le na. Mun theng chungnung sunga um sung sese a polama kisih a lunghei ho chu ngaidam achang jiuvin. Amavang kisihna tahbeh neilou hela, mi atao manman a tao, na, mi akikhop manman a kikhom tulai pauvin kisei le. Ameimei a thilbol ho jouse chu, Levi chilhah te hon akailou a songa ana selih jiu ahi. Ngaidam chang lou ho chu. Ngaidam chang talou ahi. Chuchu koi koi chu ameimei a tao a, koi koi chu ameimei a kisih a, kisih tahbeh beh lou ham. Koi chu kisih tahbeh beh ham ti chu iti kihet thei tam iti ahile. Thempu chun aom lhang ahi na. Urim le Thummim kiti. Song 12 na. Song 12 aum in na. Ajet langpang le vei langpang ahin. Song 12 akikoi in chuchu Urim le Thummim akiti. Chua chun miho ngaidam changlou miho chu meibol in, meibol ahung jin ahile, ngaidam chang talou ahi na. Ahung vah lip lep ahile ngaidam chang ahi ve ti kihe. Chua chu ngaidam chang sese chu ngaidam chang ahitan, ngaidam changlou sese chu selih u ahi na. Umdan chu insung jong kikhenna um tina ahi tina. Kikhenna um ahi. Nupa jong kithi khen thei chu na. Oh, cha. Chua chu thupi tan chai tah le chun, hichu thilsoh ji ahi. Thempu chungnung chu alut lang le chun thempu a lut ahi na. Ahung doh phat le khun thempu a hung doh ahi talou, leng tabang a hung doh ahi ta. Thutan. Thutan a hung doh ta. Tua hi Pakai Jesu Christa hi thempu a van mun theng chungnung a chu aum lai ta ahi. Ahung doh doh le leng hina hung ding, thutan a hung ding ta chu ma. Thi tianga vaihom ding kiti pa. Thi tianga vaihom diu ta. Chua chu Christian meimei, kisih meimei, Ameimei a tahtah hilou ho jouse chu, songa Levi chilhah te ana selih bang uva chu Pakai Jesu Christa hung ni le hin, mi ho jouse akisih lou ho chu thi intin. Christa maivah a chu thi di ti chu na. Christa maivah a chu. Acha, acha. Akam hu a tha ding. Ahung kilahna vah chun asuhmang ding ahi tin. Thessalonica thot khatna bung 2 chang 8 a chun akisei na. Chea chu muntheng chungnunga kona apotdoh a, michonse ho athi a, michonpha ho ngaidam achan u ihe tauvin na. Tabanga chu Pakai Jesu jong tua muntheng chungnunga um ahin. Ahung dohdoh le, michonpha ho chu vana apuitou ding. Michonse ho chu akam hu a tha leiset chunga um ding na. Acha, acha, acha. Chuchu ahi. Jouva Pu Joseph in asei. Azazel kel iti pau. Gamthip a, na. Athi mang iti pau chun. Hiche Pakai Jesu hung ni le hin, leiset chung pumpi a, michonpha ho apui toutou hile, michonse ho thi ding iti tauvin. Satan achangkei a kum 1000 leiset chunga um ding, ana vetsah ahi. Oh, Azazel kel chu. Azazel kel chu, na. Cha, cha, ahoi mong mong. Leiset chunga hi, achangkei a Satan hi um ding. Chuchu Bible in, a-ong hom ati na. Atobei ati ham na. Satan chu bottomless pit. Atoku hom um bei na. Angahna bei ti taute. Chea chu Satan achanga um ding ahi kiti pa khu. I leiset u hi aseina ahi. Leiset hi alum ahi. Ato umlou ahi. Round ahi jeh in na. Atobei. Nati hon lou, nahet thim hon na. Chea chu atobei ahin tia chu achangkei a kilih lele a um jeng ding. Ajeh chu michonse jouse thi gam ta ding tina ahi. Chea chu mitheng chonset kisihna nei ho chun, nang jong nana hin ham? Acha, acha, acha. O, nang jong nana hin ham? Kipah um tave tiuva. Hiche nidang laiya chu. Lhambu kut ti tabang na. Lhambu kut ana man oi. Acha, acha. Ajeh chu thupi tanna kichai ta. Michonse seplih gam tau. Michonpha ahing amu phat uva chu. Kipah um tave na, eiho, isochat u pi ati uva na. Acha, acha, acha. Chea chu kut, lhambu kut atiu. Achu ana man u ahi na. Chuchu ipi vetsah em tile, tua hi Pakai Jesu Christan muntheng chungnunga iseipeh kit u ahi. Kilunghei a kisih a an ngol a na umte themchang ho chu na. O, eiho jong isohcha kit tauve atiuva. Van thah le lei thah a nomtah a lenkhom diu vetsahna chu ana hi kit in ahi. Chuchu thil hung um ding dan chu ahi. Um dan chu Feast of Tabernacle tia lhambu kut nomtah a kiman u chu. Kelngoi nou golvah iti ham ahilou le, van khopi a nomtah a ichen ding ho avetsah dan. Avetsah hi chu. Acha, acha. Kelngoi nou golvah nomtah a Pakai Jesu Christa toh an ineh khom ding ho chu avetsah ahi na. Hiche pa chu thilsoh ahi. Hiti ho chu sanctuary a, houbuh a, temple a thil ana kibol ho chun ana vetsah ngan chang ahi na. Cross chungchang ana vetsah ahi. Chang khat kakoi nom. Chang khat kabe nom khat chu ipi ham tile, Yom Kippur kiti kithoidamna nikho hi, alhangpi a tulai chavang lai tabang ahin. Chulai a hi lholhun lai ahin. Lhagao langa hi thutanna chu kichai a, mi jousen asohcha ho chun lhagao a achonset nau chu kingaidam ahi phat a chu kipana lentah anei u chu. Achonset nau kingaidam kiti chu, chukhel a kipana ding, mihem dinga umlou hi ana. Ahile tahsa laga ivet kit u le, lholhun lai hijeh a chu neh jong dim tan na. Chua chu tahsa a jong neh dim lungmong sel u, lhagao a jong chonset kingaidam tau, kipah tau. Chujeh a chu, hiche lhambu kut chu aman u hin. Hiche chun leiset a kipana vetsah chun van a kipana lentah um ding, Jesu Christa toh. Eden hon banga na, ima jouse thah kit, neh lhinna, neh ninna, damna, hoina, mailheina muna chu ikisuhtoh kit diu ti vetsah ahi. Lungnom tah a kut u aman u na. Chua chu lung op kaina imacha anei talou tina ahi. Thanom um dan chu. Ti chu. Ole, chulai chun kei khat kabe nom kit na. Tilai a nabol dan a chu lhambu kut natiu ahi. Hiche lhambu kut chu Jerusalem a man teitei ngai. Chuteng tahle, thempu aum, thempu chungnung jaolou a kimang theilou ahi. Thempu chungnung ajaolou a le lhambu kut kimang theilou. Jerusalem temple ahilou le lhambu kut kimang theilou. Chuchu ihet diuvin kadei in na. Tua jong hi thempu chungnung u Jesu Christa jaolou a hi, Hiche lhambu kut chu kimang thei lou ahi. Ama muntheng chungnunga kona ahung potdoh doh le ama puma, ama jaona a lhambu kut chu kimang ding ahi. Sohchate ho chun, ngaidam chang ho chun na. Tua lhambu kut man kiti hin panna nei pon ahi. Acha, acha, acha. Tua lhambu kut man kiti hi Bible thuhil toh jong kitoh pon ahi. Tua lhambu kut mang kiti hin thempu chungnung a jao pon ahi. Hiche chu Pathen thusei toh kitoh lou ahi. Lhambu kut mang ho mong mong chun thempu chungnung jao teitei ding ahi. Tua hi thempu chungnung hi vana um nalai jin. Jerusalem temple a muntheng chungnunga thempu chungnung lut a, ahung doh doh le, asohcha ho kipah tah a lhambu kut aman bang uva chu. Muntheng chungnunga Pakai Jesu vana um a hi ahung doh doh le, lhatdam changte, huhhing changte, tonsotna hinna nei ho chun lhambu kut, Pathen Christa toh golvah ana nehkhom diu chu avetsah ahi. Chuphat le chun thempu chungnung Jesu Christa toh inehkhom diu, hiche chu avetsah ahi bouvin. Tua lhambu kut kimang kiti hi, nidang laiya Israel ten temple um laiya ana bol u chu ahin. Tun temple jong um tapon, thempu chungnung jong anei tapouvin na. Leiset a man ahi thei tapon. Jole, Jesu Christa thempu chungnung toh chun iman khom joh diu ahi bouve tina ahi. Ahile kipa um behseh in tuni hin sanctuary houbuh thudol a kona Jesu Christa huhhingpu natoh dan ho le vannoi leiset hung kichai a houbuh muntheng chungnung ana dalhah phat le thilsoh ding ho jong eimusah in, tulai tah hi huhhingna kot kikhah ding kon, Pakai Jesu Christa mihem tundoh hilou, Pathen tundoh ngei houbuh tahbeh a chun eiseipeh thempu chungnung inei uve. Hiche laiya hi eihon jong amin maimai hilou a na, mi bol bang bang a, mi bol man man a bol hilou a, huhhingna dihtah ichan nei thei ding uva Yom Kippur ahi laiya, Day of Atonement laiya, an ango louva, ama chonsetna nasatah a kiphon banga chu, kiphon phat ahi ti chu. Last moment. Huhhingna kot kikhah ding kon, ahilouleh, isei pap jep le. Jesu Christa chun, houbuh muntheng chu hin dalha dinga, step ana sun hita. Ti di dan bon ta chu na. Tunia ngailha ho jouse nabonun Pathen in phatthei naboh tauhen, chan chu hin kakipah e.